Maviete. Kuti gwengwe. Maviete makutulukira. No warning. Eya. Maviete bwerani. Sindichedwa lero. Sindichedwa Koma. Tipati kambirana buzwiri zitatu. Progress. Toka zinthu zizi mafunika balances and checks, transparency and accountability. Ndezi mafunika kuti ngati munthu anthu akupereka ndalama zawo umafunika kuti anthu azidziwa chomwe chikuchitika. Lero ndabwera kuzapanga report progress. Choyamba ndinene kuti tisalole anthu andale kuti iwalisa kuti ndife Malawi. Choyamba ndife Malawi. Kati masiyana zipani, kati masiyana zipembedzo, kati masiyana maganizidwe, kati masiyana zikhulupiriro, koma choyambirira tonse ndi Malawi. Ndeti samalole anthu andalewe kuti atigawanikitsane. Chifukwa ndikunenera zezi nchonena kuti anthu amene akupereka ndalama zawo ku America kuno kuti tigule chimanga tithandize anthu ku Malawi, anthu amenewa wasi andale. Anthu amenewa muli akhristu, muli asilamu, ndiponso mulizo ena tisakhulupirira. Ndipo anthu ena nda MCP, anthu ena nda UDF, anthu ena nda UDM, anthu ena ndi DBP, anthu ena nda Ford, anthu ena nda PP. Kusonyeza kuti anthu amene akupereka ndalama zawozi ndi anthu ochokera mu mbali zonse. Ndiye izizi za Malawi food relief sizikukhuza ndi ndale ni munthu wina lese wa ndale. Ndiye sizo kuti ameneyi amanyoza amatani ndekuti ameneyi ayivesiti kuyang'ana nkhope kunoko kwa America kunoko tikamayang'ana ku Malawi sitimayiona Malawi ngati MCP, sitimayiona Malawi ngati ya UDF kapena DPP, timaona Malawi ngati Malawi. Number 1, sitikuyimira chipani china chilichonse. Number 2, eneyo ndipa ndithokoze. Kuthokoza kwanga kuchoka kwa pansi pa mtima kupite kwa anthu amene akuthandiza opanda kunyinyirika kuna kulikonse. Akuluakulu ndifa ndikuze chilungamo. Ntakhala pansi kulemba mayina amene ajawa nazaganiza kuti izi ndisapange. Chifukwa sindimadziwa kuti anthu ndalemba mayina azilandira bwanji zinthu. Koma ntazakhala pansi ndikuganizira ku Malawi mmene zinthu zilili, naona kuti ine ndingoyesa mbali yanga because pandekha siningathe kukwanirisa kutumiza chimanga ku Malawi. Zosatheka. Koma response yomwe ndalandira kuchokera kwa community iyi ya ku Malawi yomwe ili kuno zandipangisa ineyo kukhala munthu othokoza.
ndikumalandira mafoni kwa anthu kunoko ondipanga encourage good idea zimenezi ndi nzeruzo ife tipanga zimenezi, which means kuti amalawi ife kutenga ndale kuika kutenga zilembezo kuika ndife anthu okonda. Ndiye ingakhale anthu akunena kuti JB si JB amene akupanga zimenezi. Credit ipite kwa anthu amene akupangisa kuti zizitheke, chifukwa ndalamazo zikuchoka kwa iwo. Ndingakhale credit mundi pasai, ine credit sindikuyilandira. Ile credit ndikupereka kwa aliyense amene walowa nthumba mwake kutulusa ndrama yake, ndikundikhulupirira, ndikundipasa ndrama ja no questions asked. Iwe ndikupasa ndrama iwe ngati ndani, iwe ufuna kudya ndrama. Amwena JB, okay, bo tumizireni kashapu, tumizireni zero, ndrama jadi kwene. Soiza kuti amalawi amankhulupirira munthu, zili kwa iwe munthu we kuononga chikhulupiriro chichi. Akuluakulu ndana ngatenga 100,000 kwacha kungompasa munthu ndeta kuti akukhulupirira. Nde ineyo pachifukwa chimene chocho kuti mwandikhulupirira, ineyo ndikuthokoza, chifukwa ineyo ndimayembekeza kuti simundikhulupirira, ndimayembekeza kuti ino muzindiona ngati kuti ine ndalamazo mukuona ngati kuti ine ndifuna ndidye, ineyo ndimaona ngati kuti muziona ngati kuti ineyo ndi mbava ndingufuna ndiadyire amalawi. Koma ayi ndithu mwandionesa kuti inuyo mmaonamo umunthu mwa ine. Pofika size yondikhulupirira kuti uyu tikampasadi ndrama imeneyi ayitengadi ameneyi ikafikadi kuti amalawi, ndipo chimanga chimene chocho chikayapezadi ndani? Chikayapezadi amalawi. Thank you for believing in me. Thank you Maviete Dende. Langizo langa ndinena kuti amalawi kakukhulupirira, don't let them down. Amalawi akupanga trust, don't let them down. Pangani momwe mwalonjezera. Akuluakulu ineyo list jana ika ijen imangu choka mutu. Anthu amene naika pa list paja si okhawa amene madziwana nawo, alipo anthu ambiri. Koma munthu madziwa munthu sungakumbukire kwina aliyense. Koma suti just because munthu wamwiwa ndi kuti sikuti sikunziwa ya. Ndiye anthu amene ndikudziwana nanu omwe suli pa list paja sinde kuti simungapereke ya. List ija nangoyika kuti awawa ndamene ndikuwapempha ndani ineyo. Koma no kupereka kuja kuli open kwa wina aliyense amene akufuna kuti kuthandiza. Ndinalandira phone call kuchoka kwa chemwe aliyena. JB mwaika list idu koma list ija mwaingoyika po amuna okhaokha sone azimaife bwanji. Ndinazanena kuti ineyo nanga sine ni mamuna, ndine nyamata. Nyamata sajezaso kwambiri so nda asikana kwa ambiri kai munthu okwatira ngati neyo azinzanga ambiri nda nyamata. Pala azimai yena kunoko ni madziwa ambiri mbiri. Koma sininga mayatenge zina la munthu kumaika apa pepe. You don't know kuti antena ayiwe kuti uwika zina la akazanga lekuja. Ndipo lemekeza pa uchimalawi. Mamuna amacheza ndamuna anzake. Koma kwa Amerika kunoko kula asikana azimai ambiri mbiri ya ndrama zawo. Mabosi lady. Ngati mwayiona pempho lija koma ndiwe munthu wachizimai, palibe chomwe chingakulepherese ni kuthandiza. Thandizani. At the end of the day, zina lanu tilika pamene pacha. Ndrama zomwe mapereka tizika pamene pacha. Aliyense aona kuti uje anapereka mwakuti, uje anapereka mwakuti. Ndipo nditenga list yonse ya anthuwo ndi ndrama zawo zonse zimene apasazo ndizika pamene pa Facebook pa kuti nonse muone kuti
ndrama zonse zimene zatoledwa izo ndiziti, ndipo ndiyika ndramayo ndiyika munthuyo ndrama imene wapereka mu American dollar, ndrama imene Malawian equivalent kuti ndrama zingati, 2 thumba chimanga ndi zingati, ndi ndrama imene iyi munthu waperekayo ndi matumba angati achimanga, kuti nokha muone kuti munthu wapereka ma US dollar awa, ikafika ku Malawi izakhala ndrama izi, ndipo thumba ndi ndrama iyi, ndipo ndrama imene wapereka munthu iyi ndi matumba mwakuti, kuti lidziwe atende the day kuti ku Malawi kukubwera matumba mwakuti kuchokera ku America. I am open to suggestions. I am open to nzeru. Ineyo idea ndiona kuti tithandize ku Malawi. Ka idea ichokera kwa ine, ka ichokera kwa uyu. The idea ndoti tithandize. It doesn't matter. Anthu ambiri akona ngati kuti amene iyi aoneka dolo iyeyo. Pali cha udolo chooneka apa. Choti munthu ngooneke nazo udolo penepo. Kuthandiza anthu ovutika. Pali udolo penepo. Chikoti. Ndi chikondi. Kuganiza kuti akuluakulu yeah. Zinthu zafika posauzana. Ifeyo singamangokhala yayi. Kumangoonelera anthu akuvutika chonse. Kanga anyase komwe tili nakoko ku Malawi ndikena kache basi ndio kumapeza anthu akumapereka mulo wa nthumba malinga ndi mapezedwa mmene akuwapezera munthu uyo, ndi chifukwa wina wapereka pang'ono wina wapereka kwambiri palibe kusiyana, onse apereka malingana ndi mapezedwa yake munthu uyo. Maona ndiye ndikumaona makomenti yena apa ayi kandrama kameneko ni mabagi 40 kuseka iwe amene kunyozawe ungagulire munthu bagi ya chimanga iwe koma ukunyoza ndi chinkana anthu afuna kuthandiza chifukwa moyo osayamika. Munthu moyo osayamika mawadi munthu uyamika lile kuti zikoma kwambiri iwe ndi amene yochepa mukuona chinkana chimangacho sichikupita kwa inuyo anthu opezeka bwino, chimanga chikupita kwa anthu otani osokera. Ndiye with that being said ndinakakuwuzani apapa kuti chimangacho chikafika ku Malawi atagawe ndi wakuti komano ndikuwuzeni chilungamo. Ineyo boma la Malawi boma la Malawi siligwizana nani andizizi kwa iwo akona ngati kuti nini zandale, akona ngati kuti ineyo ndikupanga izizi chifuna ndijoine ndale, chifuna ndizakhale president. Ai chinkasi ndikupanga disclose amene kugena uchiro ku Malawi chifukwa kungotero aboma afuna kuti asekereze zimene zaononge zimene. In so doing chimanga sichapeza anthu, ndiye chimanga makachetechete. Chimanga chichikagawidwa muzadziwano bwinobwino kuti amagwira ntchito ndi awa ndi awa chifukwa sifuna kupanga sabotage. Pali munthu wina wake kunoko kusabe ndi kunoko wapanga offer matrack yake ku Malawi. Wapanga offer matrack yake ku Malawi. JB ndapanga offer matrack yanga distribution ndizapanga ineyo free of charge. Koma ndikuopa kuti ndimuuluse apapa. Chifukwa ndikamuulusa apapa boma liyamba kunsakasaka. Kena kono munthu ja business yake ku Malawi simayenda chifukwa bwanji amafuna kuthandiza JB. Koma munthu sakuthandiza dine. Akuthandiza kuti Malawi ndiye nkana zinduzi sinukamba zambiri chifukwa sinukufuna kuti ndikuuze ni information awaboma aone ngati kuti ndizandale zilowe political aononge. Koma ndikuthokoza kwa nonse amene mukupereka ndrama zanu, ndipo ngati uli ku America kunoko waiona information ija andisuna lebalisti baja you are free thandiza nditenga zina lanu ndrama zanu. Alipo anthu ena atsikana ena azimayi ena amapita ku inbox kwanga achimwene ine ndili ku America kuno ndingathandize bwanji ina WhatsApp yanga ndi
WhatsApp kuja ndipase ndikashapu yanu kapena 0 ine kwa basa kutumiza ndalama zicha dada ndikutenga ndikuike ne bauje ine zinanga sefuna kuti ndiye ndikumangwikano anonymous ngati mufuna kuthandiza mwachinsisi ndibwino bwino ndalama zicha ndizipanga register koma ndiyika anonymous palibe atakudziwe chifukwa anthu ambiri akuopa chita mantha tipeleke ndalama uku kwa mavietemu andike dzina aja uku kuchikangawa aone izitifu mole anthu chita mantha zomwe zisali zosayenera kuchitika. Munthu musamakhale ni mantha mudziko mwanu kugayira anthu ena. Andi ku Malawi inu andale inu mukalowa mboma munthu wina akafuna kuthandiza kagawa chima kagawa osamaona ngati kuti munthu akufuna kutenga boma iyayi. Inuyo ndinu amene mukupangisa so kuti anthu azizunzika chifukwa mukumatsekereza munthu akafuna kuthandiza mmati ndi ndani. Tinaona Bushiri munthu wachikondi kwambiri kutenga chimanga chawo matani kuti agayira Malawi bwanji. Iwe Bushiri iwe Bushiri iwe tikukuona sino kupanga zoto iwe just say ndale yi ineyo. I have got no wish to be a politician. I have no wish to be a president. Izi tungopangira kuthandiza andana kuthandiza ndi anthu ena osati ineyo. I'm just the face who just came with the idea. Using this platform. Since a lot of people watch this platform, let's use this platform to help the people. Samango banga zama jokes, zama puzo, kumaso dizathandiza. Ndiye good news. Njuna kuti anthu akupeleka mulo wanu. Chimanga chikudani chikubwera. Ndipo tifikira madira amene wavuta makaku tifikira kumeneko. Ndipo munthu amene adendese project imene tili naye kali ku Malawi ndipo ndi munthu okhulupirika. Ndipo kukhala ma signature ndi ma DC, ma signature ndi mafumu, kukhala ma video kupanga document zonse, kukhala ma pictures kupanga document zonse, kukhala somboni kuti nokha muone kuti ndalama izi zagula chimanga ichi ndipo chimanga ichi chapeza anthu awa. Kuti next time tikamapanganso mudzakhala ndi chikhulupiriro. Aka ndikoyamba inde koma ndikuthokoza kuti mwandikhulupirira. Ndipo chifukwa mwandikhulupirira ine sindikukhumudisani ndipanga zomwe ndalonjeza kuti ndipanga. Ndipo please ukufunikabe ndrama. Zikufunikabe ndrama. Anthu akupereka inde koma sambiri amene apereka. Palisi pa Japan anthu almost 80. Apereka mwina ndi 20. Koma dakaperekabe. Koma ndikunena kuti tiyendipereke mulo wa nthumba kuti chimanga chijanso chikhale chotuluka kuliso chimanga chijanso chikapeza anthu ambiri. Munayo? Ndiye musaumise mkonowa. Perekani. Kuli anthu akupereka ma 1 million. Muona listi kabwera. Kuli anthu akupereka ma 1 million. Munthu amene apereka 1 million solemera. Ai chisoni ndi chikondi. Chisoni ndi chikondi. Ku Malawi amene amapereka 1 million kupasa munthu ndi ma billionaire chifukwa ali ndi zambiri. Ka 1 million amene akutengako kwakupereka sakaona sokuluza kuli ma billion. Koma wawa kupereka kunoko amene akupereka zinthu ndrama. Santhu lemera koma kupereka mtima wonse. Inezi zandigwira mtima. Ndigwira mtima kwambiri. Mandidzione ngati munthu ongozowa kunyoza koma lero ndiyamikire. Akula kuli kusavbende. Mulungu azikudalisa. Akula kuli ku Seattle, Mulungu azikudalisa. Akula kuli ku DC, Mulungu azikudalisa. Akula kuli konse komwe muli ku America kuna amene mukutenga ndalama zanu kupereka Mulungu azikudalisa. Ndipo uzani anzanu, uzani azungu, uzani anthu akunoko kuti kumala sikuli bwino, kuli funding kuti ndipange ni fund molo wanthumba muona sonoka. Kuti kanga chepe komwe tasonkhanisa will make a big difference kumala. And this should be a sign to you. And amene malowa mboma nkumanena kuti yayi boma ndilosauka, kumala ndikosauka, tikamembe chithandizo kwakuti kuti zimene zozo ndiboza.
patokha tikati kuthandizana. Bible limatiuza kuti chali choyambirira panalibe munthu amene anali osowa, chifukwa onse anatenga zinthu zawo kuzibweretsa pamodzi, ndipo aliyense anali otani okwaniritsidwa. Not even a single one person was lacking. Ndipo ndikuwuzeni nkhani imeneyi ndikufuna muitenge serious, chifukwa ndi ya munthu wokuti anamwalira kuno ku South Bend, koma munthu ameneyi anasiya legacy. Ine munthu amene sinakumane naye, koma mbiri yake kwina kuli kusindikapite amakambidwa. Munthu amene fandi nkambe lero ndi malemu Pastor Bini. Ku South Bend kuno kunali Pastor Bini. Pastor Bini anasegula WhatsApp group yomwe anatenga wina aliyense kumika mu WhatsApp group kuti vuto likagwera mmodzi onse azita kuthandizana. Ambiri mmadabwa kuna kuti chifukwa chani Amalawi onse ali ku South Bend. Amalawi ambiri ku South Bend because kunoko ndi community. Madziwa kuti kunoko munthu akadwala wa ku Malawi amasonkerana ndalama kumulipirira rent. Madziwa kuti kunoko munthu kukakwida zovuta ku Malawi, tilekeze kuti wakuti wa ku South Bend kunoko kandi makolo wake kandi achimwene ake amwalira ku Malawi. Kunoko madziwa kuti kumakhala support ya mtundu wanji, onse amabwira unji pamodzi. Anayambisa zinezi ndani? Pastor B. Ndengati kasimo community kanoko ku South Bend kunoko nthawi ya mavuto alesa amasonkhana kuthandizana. Kumawayi kozingativuta ndiya, kumawayi kuli mabilionea. Bwanji mabilionea wasamabwera pamodzi nkukambira na mavuto Malawi imo ndikumakonza osadikira boma ayi. Madziwa kuti to save Malawi, we've got everything we need in ourselves. Madziwa, we don't need nzungu, we don't need winali yese. Everything we need mungadi pasakiri Malawi mucha. Koma Malawi fi umbombo, koma Malawi fi kusiganizira toka. Lelo ndifuna mukumbukire zina limene Pastor Bini. Munthu amene anadisiya, koma mpakana panopa amakambidwa, mpakana panopa group imene yida kali popa. Iwe kudwa chithandizo, iwe kumangidwa kunoko, anthu amamangidwa kunoko ku South Bend kunoko. Asonkhera ndalama watu wikakale munthu ucha akantulusa kwatika zovuta sonkherana as a community, as one. Ndingati ku South Bend kunoko anthu akupanga zimene zizi ndikumakhala bwino like the early church ndakuuza nica kumazi ngati vute patipo osamaziganizira wekha. Mulungu akupasa kuthekera kwambiri, sinde kuti iwe zishaina kuti ndiwe billionaire kugula magamo 100 acha anthu akuyenda wapansi, anthu akukulukutika ukumanga nyumba 40 zacha, anthu akugona panja, ana akugona pansi pa bridge. Tapita ni ku Malawi mukaone ku Blantyre mukaona amasikini tiana mu street tukugona mu street. Wina kuti ndi billionaire, private jet, Lois Phantom, mawindo akutani njala bana akukweza window ulendo kwa Slay Queen kuja akasiya 10 million. Kugulira mahule 20 mavits kwaika manyumba malenti. Akapita kwa hule uyu akumpeza ni chibwenzi. Iwe ukupanga chani mamuna amene basi vitsi yanga ndikutenga tuluka nyumba anda kuvutika kunja. Ndikonera kuti Malawi ndi dziko la sauka, dziko losauka kulibe anthu achikondi ongodziganizira okha.
akuleka kuti ndalama zikazikundikira ndikuti iwo akhala beta kuposa mwina wake. Anthu akamayang'ana kumasirira akhala beta, komano mukadzamwalira muzatenga zikatundu. Palibe domwe zatenge muzazisiya. Kunala kamuzu munthu achuma kuposa unali yese kumanja. Amakhala kuchi Paris. Kamuzu napitatu Paris naisiya. Pana muli achakwera. Mpalisi muli achakwera. Iwe billionaire usamwalira. Mkazi wakoyo asakweza mamuna wina. Magere motako azikakwera mamuna wina. Iwe billionaire usamwalira. Mamuna wakoyo asakweza mkazi wina. Maguji yako, mapesi yako aza vala kumanya mula handbag ni mkazi wina. Iwe billionaire chuma chakocho usachitenga. Ndenga luli nkotekera. Kandiza ndosa. South Bend Mulungu akhale nanu. Ndi anthu nonse amene muli ku America kuno, amene mukupereka mulu wanthumba, Mulungu akhale nanu. Azimayi amene muli ku America kunoko, ndikudziwa kuti mwayiona list ija. Perekani list ija, sinde kuti ndi okhawa amene akupereka. Inunso ngati mufuna kwabwino perekani. Chilichonse chikida pambalambanda alese aona kuti auje ali ku America acha amavuta kumati tukwana kuno kumalawi kuja ndawa sana pereke. Anthu nakuona list ija list napereka ija musaitengere amasewera because list ija anthu ayiona. Andi anthu amakudziwa. List bachi. Ndenanu mmatukwana. Malawi kuja. Nde balist bajagone ni balibepo. Adziwa kuti azoba. Ndiye aoneseni amalawi kuti mulidi ku America. This will be the test. Winake amanduza kuti iwe anthu akuti safuna kupereka ndi because iwe sukwanyengerera bwino tineyo sininganyengerere munthu uyu ndati zanu zimenezo muonekera ng'amba. Ine list yanditenga ndikayika akulu anthu achanape pandrama kuti tandize ndizi dramas ndazoona okhana kuti ndi America ndi nokha muonesana mphamvu zanu. Ndi list ija we either break or make you. Nde ngati ndi ku America kunoko we have to show amalawi kuti ndi ku America. Azidziwa kuti ndi ku America because balist bacho alibi anthu akupereka ndi magayi kunena kuti oye America amwene 1 million pa 800,000 pa ndi America nde wina akona kuti adisapereka kamina apereka monyinyirika ti kapita majabawo nasa kuti ali ku America. Yetu ndezanu it's up to us to show Malawi kuti ndi America oya nde nakuikanizina nane baja mukanyozera mukatukana ine sindipereka mole kana ngambati ndi namaluzi mango nama kuti muli ku America muli namaluzi. Yeah ndeko mapereka mwa wantumba. Amalawi amafuna aone kuti ali ku America nemene tione JB kuti apa ngamakuti makuti tione kuti apa kabwanji. Ndiye we've got to but 10 in the deadline. Ndiye mwaonesadi amalawi kuti ndidi ku America. Chifukwa bale magayi ena ku Malawi ote anabwera kunogo ku America kunogo koma ndalama ichi amayiwerengesera mu makwacha. Ndipo pereka iwo choma kuyiwerengesera mu makwacha. Anthu acha sankatukuki chifukwa mentality yake yomwe icha. Munthu uli ku America ukandira ma US dollars pereka ngati ulidi ku America. Osati kumayiwerengesera ndalama ichi sono ndalama imene ikafika ku Malawi ndisingati. Usamanga choncho chimanga cha dula kwene chimanga thumba limodzi pa black market imafika 160 160 ndio kumapereka mjizizo kuti chimanga chipati ndezo ndamenya kuperekayo uzizo asa kuti ndamenya ikagwe chimanga usamanga kupereka mongo kuti mwakuti pake ndikuona so kuti pela keso zumakhanga liso kuti ena angoperekera kuti monyinyimika momwe iwala kuti iwacha
ali ndi mphamvu yopanga save moyo wa munthu kumalawi. Akuluakulu umatha kumpeza munthu kunoko akunonga ndalama zindrama pa zinthu zosakhala bwino mowa chanichani koma ikafika nthawi yothandizana pereka monyosoka. Koma akati tete imwe ni muwa ndi amune short bwera iwe short iwe bwera short. Tona Malawi the only thing yomwe tingamapangire for icha sikugulira na mowa. Samango chuka ndikugula mowa. Mafu nditiye ndaoneseni magari Malawi tidi ku America. Tionekera ngamba tokha ndi amene muona ngati mupanga sabotage pake alipo anthu ena atakuyankhula manong'onong'o kumakumana. Kuli manong'onong'otu akumakumana America sitipereka America sitipereka. Muonekera ngamba noka ngati muli balisti baja muonekera ngamba noka anzana kupereka muulu wanthu aonekera sabati ne anthu samadziwa kuti oya awachikondi awa muone mena aperekera chikondi chimene muonewo ndiye zili kwa ine waonesera Malawi kuti mmakonda adi waonesera Malawi kuti mulidu ku America kapena waonesera Malawi kuti ndino amaluzi mangulubwa mulibe kana kalikonse mulibe ina liyonse muonekera ngamba pati. There's nowhere kuonena kuti thandize ku Malawi wina nkumapereka change. Nkumapereka change makoyi. Give your best. Give your best. Give your best. Because I believe in you. That's why I put your name on the list. Nenga dinenda tenga zinanu kuiga ba list. I was believing in you, Pagalu anambiriet, they don't really understand how big kapodi kasti akaka ka live video akaka mene kama kalira ome kama pita. Numa tenga phone ndikakhala numa tenga phone kuma imbira anthu achabaliste ndi akangoti hello ndikati ndizankha madalasa ndamva kale animbira kale phone magaya kuti uli balist uchimizi list ija ikumafika kutali. Ena kuma nimbira phone amene bwanji sima ndike balist wenzanga iwe. So na sena kuiwala. Which means it's serious. Malawi ya kuitenga nkhani serious. Ifeo tili kwa meko noko tikazitenga za simple tipusa toka. Ku Malawi tu iyi yopeka chimanga iyi is a big deal. Big deal. Itenge ni serious.